сыртта жүрген барша меймандарыбыз өздеріміздің шекіріп, сыйлы орларымызға жайғасамыз. Алыста жүрген ағаларымыз, апаларымыз болса, бір ауыз телефон етіп шақырып жіберсек, санаулы минуттардан жастар тойымызды бастайтын боламыз. Оператор жігіттер тайын қол. Олай болса, оператор жігіттер тайын болса, DJ тайын болса, жасларымыз тайын, біз тайын. Олай болса, құрметлі меймандар, жастар тойымызды бастаймыз. Бәрші мималарымыз орнымыздан тұрамыз. Оң қаптал, шапалақ естілмейтір. Шеп қаптал айқайшу. Олай бұса, бүгінгі тойдың тамадасы. Серік жанды қол шапалақ мен күтіп аламыз. Тойда отырған қонақларым, ешім бар бұратларым, шапалақ ұрат бәрі. Қане, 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 үйленген үйленбегенлер, той беріп үлгермегенлер, тамада серік дегенлер, қане, қане, қане. Рахмет тойдағы билерге, тыныш қайтайық үйлерге, той тосылмасын үйлерде, және, және, және. Бақытлы күйімі келін, жоралар тойлаймыз келін, тақансы ойнаймыз ал бүгін, қане, қане, қане. Ассаламу алейкум, Нұрадин, және де Орайсаң тойлары оң болсын! Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, құрметлі аталар, құрметлі апалар, құрметлі ағалар, құрметлі достлар. Құлласы айтқанда құрметлі меймандар, бүгінгі тойымызға қош келіпсіздер! Бүгін міне Кегейлі районы Қалқабат ел атында үлкен қуаныш, үлкен той, яғни айтқанымызда Яқпаевлар шаңырағында ұлы тойы болып жатыр. Бүгін міне Үрістем ағам және де Нағима анажанымыз қатардағы ұлдары Нұраддинді үйлендіріп, ел халыққа той беріп, жасыл көлдердің партиясын алып, пайтақтымыз Нөкіс қаласында ең алдағы пайызды қамшырайлы ресторандар. Оң аптал Насырыне қалай? Енді шеп қаптал бағана шапалақтан ұтты енді. Насырынесін көрейік. Кетті. Шеф қаптал, Насырыне қалай? Аққу қанат шайғандай. Молодец. Бүгінгі тойың зор болып өтеді. Себебі тойдың зор болып өтуі 80% келген меймандарға байланысты. 20% менікі. Сенің келген меймандарың зор, Насырынесі зор. Енді төрде тұрған. Аққудай болып, аппақ болып тұрған. Жабайың ба, жұбайың ба? Жұбайым. Жұбайың. Олай болса, Насырынең зор болса, жұбайың қасына дейін музыка кетеді, ойнап барамыз. Келген меймандар шапала ұрады. Дайын ба? Олай болса Нұраддин өзінің жұбайының қасына маэстро музыка кетті! Шапала! Молодец. Нұраддин, тойдың ақырына дейін әсерінен ұсындай болсын, не? Қолын ұста шеш енді, ұмытып кетті қанау. Қолын ұста шеш, ау? Тойың ғой бүгін. Дискотекада жүргенде болып кетті қанау. Рахмет, олай болса ортамызға Нұраддин достымыздың әке жаны ана жаны мұрат ететін боламыз. Үрістем ағамыз, Нағима ана жанымыз мен қасыма келеміз. Үрістем аға Нағима ба, келеміз мен қасыма. Үрістем ағамыз, Нағима ана жанымыз. Ассаламу алейкум Үрістем аға, тойлар оң болсын. Мама қайда? Қайырды. Нағима апа қайда? Бұл әдден шақырам, е аға, болды. Өзім сен арайым бар еді ғой, басқарып алайын, е?
Тойлар оң болсын, арамыз бақытлы болсын дейміз. Нәсіренеміз қалай? Зор ғой. Мама? Болат. Неге болат? Е? Не болды? Нәсірене зор болмай ма? Келген мейман зор, папа Нәсірене зор, балаң Нәсірене зор. Нәсірене! Молодец, шапала құрайшы папа мамаға. Енді бүгінде балаңыздың өмірінде бір мәрте болатын той, дұрыс емес пе? Тойдың зор болып өтуін қалаймыз ба? Папа, тойдың зор болып өтуін қалаймыз ба? Қалаймыз. Тойдың зор болып өту үшін тойды беріп атқан әке жанымыз бен ана жанымыз ортада не істеу керек? Ойнау керек. Орқалақты, ұрыш аямай. Есіктің ар жағына барамыз. Мама, Нағим апа, әдделіні сізді шақырам. Барынша ойнап келеміз. Барынша жанан қасына бар, папаның қасына. Папа, сізді екінші шақырам. Жақсылап ойнап келмесек болмайды. Бірінші Нағим апа, айтур, қайтып кетпен ар жағына. Олай болса ортамызға Нұраддин достымыздың ана жаны Нағима ана жанымыз маэстро музыка кетті. Мама, келеміз ортаға келім. Маманың ойыны ұнады ма? Мама, бесті бер. Кәдімгі жұрт пыстадың, молодец. Папау! Мама, кәдімгі жұрт пыстады ортан. Одан жақсы ойнамасаң болмайды. Ұят болады. Тайын ба? Олай болса ортамызға бүгінгі Нұраддин достымыздың әке жаны, өзіміздің әкеміз Үрсем аға музыка кетті! Келеміз, ортамызға келем. Папа, ойын ұнады ма? Молодец. Мама, келеміз, қасына келейік. Папаның ойыны ұнады ма, ұнамады ма? Яқ, ұнаған жоқ. Итағам, қайттан ойнайын деп тұрсын. Бергел! Бергел! Мамаға, мамаға ұнамағанша ойнай береміз, не қыламыз, не қашы? Қой, таппай қаларымыз сен. 100 грамдан кейін таппай қазам сен. Олай болса, жақсы ойна. Мамаға ұнасын, халыққа ұнасын. Кемет қосық па? Кетті. Олай болса ортамызда қыш бір шапала құрайш папаға. Қадешкі берекші. Оо, әне. Үрсем аға музыка кетті! Ортаға кеш, шаршап қалдым оны. Ұнады ма? Ел ұнаман... Ой, бұл, сен бет түр... Мені алатын өші бар шығар, қаным. Білмеймін. Кеште қаға барасын деп сұрашы іш сен. Ал, құлаққа бармай. Ұнады ма? Ұнады ауа. Өзіне? Ауа. Қашаннан бер? 22 жылдан. 22 жылдан бер. Шапалақ бар ма, папа, мамаға? Ортамызға келеміз. Енді бір зат сұрайын. Бүгінгі Нұраддин баламыз, дұрыс емес пе, е? Негізі апаның баласы, дұрыс емес пе? Енді папа маманың арасында да кімнің баласы болады? Біреуге жақын болады. Ападан бөлек екеуіңіздің араңызда. Кім бала? Менің балам да. Мама кім бала? Кім? Нұраддин. Апа, яқ, ападан бөлек екеуіңіздің арасын салыстырып атпыз. Біздердің баламыз. Біреуін айт. Біздердің. Біреуін айт. Екеуіміз. Ерегесе бермей біреуін айтшы, но менің балам деп атыр. Кім бала? Шапалақ! Міне, мама, мен семья құрғанға неше жыл болып еді? 22. 22. Құрметті меймандар, көрдіңіз ба? 22 жылдан бері үйде папа басылық бір шапалақ құрып қояқшыны. Мұраддин, ападан бөлек кім баласы деді? Менің балам деді. Ашпамам, Рүстем баласы деді. Не қылады енді? Мұраддин, саған да әкең жолын берсін. Үйде сен басылық бол. Қатын атаман болып кетпесін, е? Рахмет. Әке жанымыз жастарымызға бір қаттылау шапалақ құрып қоямыз, құрметті меймандар.
Рахмет. Енді ортамызға бүгінгі тойымызды ашып алу үшін жас үлкен ағаларымыз, апаларымызды мұрат ететін боламыз. Ортамызда жас үлкен апамыз Айсултан апамызды, ана жанымыз, келейік ортамызға, келін. Жас үлкен апамыз Зейнеп апамыз, келейік ортамызға. Зейнеп апамыз. Қала берсе құда-құдаға айтар ептен. Арзайым апамызды ортамызға мұрат етеміз. Құда-құдаға айтар ептен Арзайым апамыз, жас үлкен апамыз бар екен, келейік ортаға. Бүгінгі Райса келініміздің атанасы Ринат ағамыз, Қалігүл апамызды мұрат етеміз ортамызға. Бүгінгі жастарымыздың мұрындық атасы, мұрындық апасы Айбек ағамыз, Зиуар апамызды ортамызға мұрат етеміз. Келеміз. Құда-құдағайларымыз, келейік ортамызға. Бүгінгі тойымызды жастарымыздың тойын кеуліңіздегі жақсы тілектер, ақ патияларыңызбен ашып алайық. Келейік ортамызға. Рахмет. Нұрадин достымыздың атанасы, Үрстем ағамыз, Нағима ана жанымыз келді. Және де Райса келініміздің ата анасы, Ринат ағамыз, Қалігүл апамыз. Келейік ортамызға. Жасларымыздың мұрындық атасы, мұрындық апасы, Айбек ағамыз, Зиуар апамыз келді. Дұрыс емес пе? Жас үлкен апамыз, Айсұлтан апамыз келді. Зейнеп апамыз келді ма? Зейнеп апау, келейік ортамызға. Зейнеп апамызды. Арзайым апа келді ма? Гүләйім апа ма? Гүләйім апамыз ортамызға келеміз, жас үлкен апамыз. Құда-құдағайлар тәрептен, дұрыс емес пе? Гүләйім апамыз, құда-құдағайлар тәрептен. Келейік ортаға. Келейік, Зейнеп апамыз, Гүләйім апамыз келейік. Келініміз Райсаның атанасы келейік ортамызға. Келейік ортамызға, жас үлкен апаларымыз. Ай, рахмет, барыңызға шүкір. Рахмет. Жасларымыздың атаналары. Үрстем ағамыз, Нағим апамыз бар. Ринат ағамыз, Қалігүл апамыз бар ма? Келді о. Тойлар оң болсын, жастар бақытлы болсын дейміз. Жасларымыздың мұрындық атасы, мұрындық апасы келді. Айсұлтан апамыз бар. Зейнеп апамыз. Зейнеп апамыз бар. Арзайым апамыз бар. Гүләйім апамыз бар. Рахмет. Олай болса, құрметті меймандар, ұтыбарымызды ортамызға қаратамыз. Ортамызда жас үлкен ағаларымыз, апаларымыздың кеуліндегі жақсы тілектерімен бүгінгі тойымызды ашып алатын боламыз. Ортамызда жас үлкен апаларымыз, бір қатар апаларымыз не? Иінінде бар ақ жаулығы, елі де бекем денсаулығы. Бұндан да көбейе берсін ақлығы мен жаулығы дейді. Ортамызда жас үлкен апаларымыз, Айсұлтан апамыз, Зейнеп апамыз, Арзайым апамыз, Гүләйім апаларымыздан жақсы бір тілек естиміз. Тойлар оң болсын. Кімнің жас үлкен екенін біліп тұрған жоқпын. Түрлеріңізге қарасам бір 18 жасар қыздай болып отырсыз бәріңіз, сұп-сұлу болды не. Түпәлем көз тимесін дейміз. Міне бүгін мына біздің Үрстем мені Нағима келіншісі той беріп жатыр екен. Құдайым тойлары құтты болғай, балаларым бақытты болғай. Сол өздеріне өніп өсіп, қалқабат елінің ең алдын қожалықтары болғай шырам. Бақытты болыңыз. Не бүгін біздің баламыз бен келініміз Құдайым қосылып отырған екен. Қосқанымен қоса қарғай, өмір жасы мен ырсығын есебесі мен берген Құдайым, мейірім шапаты менен берген перзентлер болғай Құдайым, ізаяғы жарасықлы болғай Құдайым. Со хәмме уақытта жақсы ниет, жақсы күндерінің куәсі болу хәммелерімізге несіп еткей Құдайым, бақытлы болғай, өбірлі шүбірлі болғай, солардың жақсы ниеттерін көру несіп ете берген. Ассалаумалейкум.
Neki kızımız benim kıyo balamızdan koyuyken bugün Kudayım kutlu olsun, ömür yaşları uzak olsun. Елге бір белгілі жақсы азаматлар қожалық боп жетісін, ата-анасының алдында қызметлері бұйырсын, өмірлі шүбірлі болып Құдайым солардың қызықларын көріп жүре берейік. Таза жылда таза бақыт, несібе мол, несібе келгей. Ал үрметті қонақлар, менің қызым ең кішкентай Райсамды сол қалқабат ел атына келін қылып жіберіп жатыр екен мен Құдайым. Өзінің қызындай қабыл алып отырған Айсұлтан, Рүстем, Нағима, сіздерге келілерің құтлы болсын. Қызымның барған жері Құдайым, аяғы жеңіл болып, құтлық әдем болып, со шаңыраққа хәмеше табыс мол болсын. Жаңа жылларымыз құтлы жыл болып, табыслы болсын. Қызым менен балам бақытлы болсын, түбі бір шақасы мың болсын. Әмі уақыт қалқабат ел атына Шымбайға жаманат келтірмей. Шапалақ жасыл кен апаларымызға құрметті мейманлар. Рахмет. Енді бүгінгі Нұраддин достымыз Айсұлтан апамыздың баласы дұрыс емес пе? Тойлар оң болсын. Келін алып атыс. Қол ұзарды ма? Ауа. Тіл не тіл? Тіл. Тіл неге ұзаяды? Қысқарады тіл, ана жан. Білесің ғой. Қол ұзарады, тіл қысқарады не. Бүгін Райса келініңіз нешінші келін? Ау, енді ақылық. Шарап, құралдасылар, деп біздің баламыздың тойына кеп отқан екенсіз. Сол той қыласын, баламыз бақытты болсын, сол не дейміз. Әм менің үйінде сондай жақсы той бола берсін. Мына жора жолдастарым бар, мына ағайын туғалар бар, бәрі аман болсын. Кім шаңырақ басам той деп барады ғой, не дейміз. Міне Райса қызым, Нұраддин балам, бақытты болын. Ама со ата-анаңыздың алдында адал қызмет істеп жүре бердің, екі жаққа да теңдей болып. Бақытты болың қызым. Шапалақ әкешелерімізге құрметті мейманлар. Рахмет, әкешелеріміз келеміз, ортаға келейік. Ринат аға, Рүстем аға келін. Шақырлау келейік. Халқымызда көп бар, Ринат аға. Күйеу 100 жылдық құда? 1000 жылдық. 1000 жылдық дейді. Құдалығымыз 1000 жылдық болсын деп бір-бірімізді төс қақсырып құшақласып сәлемдесіп қояйық. Келген мейманлар шапалақ ұрады. Барыңызға шүкір. Құдалық мың жыл емес, өмір бақи болсын дейміз. Әкешелеріміз алдымызда аман болсын. Рахмет. Өздеріміздің орларымызда тұрамыз. Рахмет. Енді тілек нәубеті бүгінгі жастарымыздың ана жаларына жақсы бір тілек естиміз. Сен миуалдарақ мен дүржемісің. Бойларыңды көрсем бітер кемісің. Әрбір алған ғаниметті дем үшін сізге мәңгі мінетдарымыз ана жан дейді. Ана жаларымыз алдымызда аман болсын, тойларың оң болсын. Бүгінгі жастарымыздың ана жалары Нағима ана жанымыз, Қалігүл ана жаларымыз ортамызға келеміз. Келейік ана жаларымыз, тойлар оң болсын дейміз. Жастар бақытты болсын. Бүгінгі ұл қызымызға кеуліңіздегі жақсы тілекілер. Ассалаумалейкум, қонақларым. Құш келіпсіз. Бәршіңізге той құтлы болсын, баламыздың тойы. Жұғысылы болсын. Балаларым бақытты болсын. Өздерінен өні өссін. Екі жаққа теңде қызметлері бұйырсын. Шапалақ ана жаларымызға құрметті мейманлар. Ай, рахмет.
Anaçalarımız kelimiz. Kelim. Kalegül apa, Naim apa kelim ortağımızda. Toylar konbosun deyimiz. Bugün Nuraddin oğlumuzdun bahtlı buluğun kalemiz be? Ava, elbette. Ola deyiz. Kalegül apa, kızınız Raysa'nın bahtlı buluğun kalemiz be? Elbette. Yekeunin am tengdey bahtlı buluğun kalemiz be? Elbette. Yekeunin tengdey bahtlı buluğun kalemiz be? Olay bolsa, ekeuinin tengdey baktlı boluğun kaleseniz, ekeuiniz tınış jürün, yaxşı mı? Ekeuiniz ұrıspay tınış jürseniz, bular baktlı bolat. Dürüs emes pe, hürmetli meymanlar? Endi, Nağim apa, kelinizge, hazırgı zamanının sabrimini nasihatı bar aytıp beremin. Tınlap durun, e? Kelinim Raysa, men tınla. Üyinde mamaşımız seytin hazırgı zamanının zamanı koy kelin emes, Kolundan kese tüspeytin mına otırgan burunğunun kelilerindey bol. Instagram men arlasbay, tuusqalar men arlas. WhatsApp'lar tastap, maqsetlerinde orla. Facebook'tun loginin qarğanşa, mına tırgan yeneğinin keulin qara. Birudun Twitter'ın oqqanşa, mına tırgan jigitin Nuraddin'nin sweater'ın toqı. Balans ben telefon toltırganşa, bala men üydü toltıratın kelin bol aynan ayın. Haz etip qaldın ba? Aytıp aytıp tastadın betine. Қалғанын үйде бере бересің енді паниятқаны. Рахмет. Ана жалларымыз рахмет өздеріміздің орларымызға тұрсақ болады. Барыңызға шүкір. Ендігі тілек нәубеті бүгінгі жастарымыздың мұрындыға тасы мұрындыға басына жақсы бір тілек істейміз. Аралап ауыл аймақты Айбек ағамыздай, Зивар апамыздай құртой мұрындық ата апа сайлапты дейді. Ой, бұл мына авторитетті қара сен. Айбек атойлар оң болсын. Айтпақшы, ұл-қызлар оң болсын десек те болады. Бүгін міне ұл-қызлы болып атыз. Кеуліңіздегі жақсы тілектер. Мархамат. Assalomu alaykum, mine bugün toyga kelib otgan meymanlar. Bugün mine Nuraddin balamız, Raysa qızımızın bir ömirindeki en quvançlı gün. Jaňa jyldy aldı mine qurup atgan şaňaragy biyik bolsun. Hudaýym hyzmetler eki jakka teňdey buyursun. Kelejekde mine elimizge en belgili biyik şaňaraklardyň biri bolup jetse bersin. Şu ýerge gelen hämme meymanlaryň öýünde usunda ülken toylar bolup, solarda birge bas gosup oturuw nesip ete bersin. Assalamu alaykum. Мне бүгін қатты қуанышлы күніміз. Қиналмай, ұлы қызлы болып отырмыз. Мне бүгінгі құрып атқан шаңырағы бекем болсын, биік болсын, бақытлы, несебелі, үбірлі, шүбірлі болсын. Мына алдындағы жас үлкендердің алдында ойнап, күліп, домалап қызмет істейтұғын, екі жаққа теңдей қызметі бұйыратұғын, бақытлы келін күйеу болсын. Шапалақ бар ма мұрындыға та мен мұрындыға баға? Әй, рахмет. Қапты көрдіңіз ба? Қиналмай ұл қызлы болдың деп отырмын, а? Қалай екен? Зор. Зор, е? 9 ай қиналтпай бірден ұл қызлы болған зор. Нешінші мұрынды ұл қыз? Құдайға шүкір, біріншісі. Біріншісі ма? Молодец, не? Ана нақыл мақал осы мұрындыға тамен мұрындыға бағарын алған. Еккенде жоқ, тіккенде жоқ, қырманда таяр дегенде. Рахмет, хазіл әбетті. Рахмет, барыңызға шүкір мұрындыға тасы мұрындыға басы өздеріміздің орларымызда тұрсақ болады. Енді жасы күлдерімізді орларынан қозғалтпайық қойын. Бүгінгі жасыларымызды осы жерге шақырайын, дұрыс емес пе? Олай болса жасыларымыз, жасы үлкен апаларымыз, анажаларымыз, мұрындыға та мұрындыға паң қасыларына келетін боламыз. Алтын Сақина неке жүзіклері сауға сәлемдері болса әзір тапсырып қалатын боламыз. Келініміздің бетіндегі ақ жаулықты мұрындыға басы. Мінерге келгеннен кейін ашсақ болады, ауа. Рахмет. Олай болса маэстро Мойзга жасы үлкендеріміздің қасына келеміз. Алтын Сақина неке жүзіклері сауға сәлемдерін әзір тапсырамыз.
салланып, ойланып, бір қыз келер назданып, шашлары жиналып, мен де қалдым қиналып, салланып, ойланып, бір қыз келер назданып, шашлары жиналып, мен де қалдым қиналып. Сауға сәлемдері, Алтын Сақина неге жүзіклері тапсырылған болса, жастарымыз бенен естелік шөн сөретке түсіп аламыз. Жас үлкен апаларымыз, жастарымыздың ата-аналары, мұрындық атасы, мұрындық апасы, бәршеміз естелік шөн сөретке түсіп алатын боламыз. Сауға сәлемдер тапсырылып болғаннан кейін. Не қылды, сауға сәлемдер тапсырып болынды ма? Естелік үшін сөретке түсіп алайық. Келеміз. Ортаға келсін жасларымыз. Жасларымыздың ата-аналары, мұрындық атасы, мұрындық апасы, бәршеміз. Фотоүгірчігітке қараймыз. Бүгінгі тойымызда қаламыздағы ең алдағы профессионал студияларының бірі Гранд Синема жігіттері бүгінгі тойымызда қызметте. Қала берсе, бүгінгі тойға келген меймандарға ескертіп өтейін. Бүгінгі тойымыз турдан туры, яғни прямой эфирде болып жатыр, құрметті меймандар. YouTube-қа Гранд Синема. Қала берсе, Нұраддин Райса деп жазсаңыз, бүгінгі тойымызды турдан туры прямой эфирде көре алатын боласыз. Қазақстан, Россияда, сырт елде жүрген достарымыз, ағаларымыз, достарымыз болса, бір ауыз WhatsApp-тан, Telegram-нан жазып жіберсек болады. Бақытлы қылсам өзіңді, жоқ менің басқа арманым. Той бүгін, той бүгін, бақытлы күніміз бүгін. Біз бүгін, бақытта жайнаймыз бүгін. Біз бүгін, сені сүйеме. Жас үлкен ағаларымыз, апаларымыз, рахмет. Жасларымыздың ата-аналары әділіне естелік үшін сөретке түсіп аламыз. Өздеріміздің орнымызда тұрайық. Жасларымыз. Жасларымыздың ата-аналары әділіне, мұрындық атасы, мұрындық апасы әділіне естелік үшін сөретке түсіп алайық. Жас үлкен апаларымыз мен әділіне сөретке түсіп алсын. Ай, рахмет. Апаларымыз. Арзайым апа. Фото көрсетке қараймыз. Естелік үшін сөретке түсіп алайық.
жайнаймыз бүгін, біз бүгін сені сүйеме. Рахмет. Жасыл күн апаларымыз, рахмет. Өздеріміздің орларымызға отырсақ болады. Тойханамыздың төрі сіздерге. Жасыларымыз тұрамыз сол жерде. Жасыларымыздың ата-аналары әділінен суретке түсіп алайық. Келеміз. Жасыларымыздың ата-аналары әділіне естелік үшін суретке түсіп алайық. Айзе ресторанан қызметтегі қыз жігіттері торт кесуге таярланып жіберсек. Қызметтегі қыз жігіттер торт кесуге таярланып жібереміз. Егер де тортлардың шамлары жоқ болса, кесіп тарелкелерге салып қойсақ, жүді жақсы болар еді, уақытына ұтатын. Жасыларымыз сойханамыздың төріне барамыз. Орларымызға отырмаймыз, сойханамыздың төріне барамыз. Айлан тұрып алайық. Жинай жасын ба? Бір адым, ә? О, рахмет. Енді ортамызға бүгінгі бақытлы жұпылықтың тойында мазалдаған болған тортты. Гүллерді орнына қойсақ болады. Рахмет. Нұраддин, Райса, өміріміз ұсындай торттай мазалы болсын деп, бір-бірімізге торттан жегіземіз. Рахмет. Енді Нұраддин, жораларыңнан бойдақ балалар көп шығар, ә? Жақын біреуін шақырып бойдақ болу керек. Кім? Бабур ғой, Бабур. Бабур, кіміңіз болады? Класс. Класының баласы Бабур, келейікші ортамызға. Музыка ойнап келеміз. Бабур, кетті. И, шап, ойнаймыз. И. Молодец. Бабур ма? Келейік жаным. Түріңе қарасам, Андрей болып отыр ғой сен. Орыстай болып. Так, Райса, тұрмысқа шықпаған падырышқыңыз. Группа, класс кете береді. Қайсы? Гүлсима. Гүлсима кім? Группа, класс. Падырышқысы Гүлсима музыка кетті ғана. Ойнап келеміз. Гүлсима. Ассалам алейкум, тойлар оң болсын. Гүлсима, көзіңді аш. А, көзің ашық па, мә? Сонда екен өз. Хазіл әлбетте. Олай болса, сіздің падыршыңыз тұрмысқа шықпаған, сіздің жораңыз үйленбеген, жұғысы болсын, сілердің жолыңызды берсін деп, сіз өзіңіздің падыршыңызға торттан жегізесіз, сіз жораңызға. О, анаға үлкенлеу қылып берші, анаға үлкен қылып берші. Бабур меді?
тезірек үйленсін жүре бермей. Оо. Енді қолларына бер. Нұраддин қолына бер. Қолына береміз. А телефон беріп қой анаға. Алып қал, Арайса. Әй! Міне, маған қара сен, оған қарама, маған қара. 1 2 3 деймін. Той енді басланып атыр. Тойды балалар қыздырып атыр ма, қыздар қыздырып атыр ма деген ойын болады. 1 2 3 деймін келген меймандарға тарелканы алмастырып келмей, өз қолыңызбен жегізіп тауысып келу керек. Кім бірінші тауса да, бүгінгі тойды солар қыздырып атыр. Дайын ба? 1 2 3 кетті. Жаным ау, жегізіп, салпеткімен сүртіп жүрген жоқсың ба сен аузын? О, тауысып келді ғой, ярым сағат болды келгенде. Молодец. Құрметті меймандар, тарелкілерден көргеніңіздей, бүгінгі тойымызды ер жігітлер қыздырып атқан екен, бір шапала құрып қояйықшы. Рахмет, бабур. Орнымызға отырамыз. Гүл тима? Болды, ап кетті. Отырып, тауысасына. Рахмет. Жоралардан кім бар шампанский ататын? Бабур ма және? Бабур, бер кел. Бабур, мен мынаққа, бабур, мынаққа кел. Бабур, бабу тұп кел. Бәшін кел ол және. Кел, ортаға кел. Нешеуін аттық шампанске, ұсы уаққа дейін? Бір екі рет пе аттым ол. Ау, мынау, ұй атты ғой, бабур. Тойда екеу Новигодта пастаян емес пе? Ол пастаян. Новигодта пастаян, стаж бар. Әне, тұрамыз, мақтап шақырам. Ойнап келеміз, яқшы ма? Барып шампанский атамыз. Олай болса, құрметті меймандар, ханымлар, мырзалар, бүгінгі Нұраддиннің тойында шампанский аты бойынша Азия бойынша жарыста сыйлы бірінші орынды алған. Өзбекстан Республикасында шампанский аты бойынша жарыста үйіне алтын медаль кубокпенен қайтқан. Ол шампанскийді 6 секундта атып Гиннес рекордлар кітабына кірген. Тарих кітабына кірген, жастар дәптеріне кірген, темір дәптерге кірген, хаяллар дәптеріне кірген, ең ақырында қарыз дәптерге кірген. Дәптер болса бәріне кіріп шыққан. Бүгін Нұраддин Жорамның тойында рекордты жаңалайман, 5 секундта шампанскийді атаман дейді. Олай болса ортамызға рекордты жаңалау үшін. Бабурды күтіп аламыз шапалы! Ақ көнек кеген, көк көнек кеген құрларымда бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарымда бар. Ақ пакетпенен, көк пакетпенен сақылдарымда бар. Аллаға айын, бітті сау болыңдар. I'm a rockstar, gangstar, even to me party, even pasta. I'm a rockstar, this people give me money. Бара қоймайсам ба, еш сен сонда. Бар шеш, ал шеш. 5 секунд уақытың бар өз. Бабур тездетеміз. Сымын ашып боласаң санайман. Ал кетті, сонша бала паддешка. Санай берейін ба? Кетті. 1 2 3 Шапалы! Болды, болды, болды. Бабур. Болды, ой бау. Стаканға қалсын. Қызметтегі жігітлер, жоралар, стаканларды алып жіберейікші. Бабур, стаканларға құямыз, е? Ай, рахмет. Лента кесетін кішкентай қарындасларымыз мен қасыма келейікші қана. Лента кесетін кішкентай қарындасларымыз, інілеріміз келейік ортаға. Келейік. Қайсысын ол? О. Келеміз, мен қасыма келеміз. Атыңыз? Атың кім? Аселя. Аселя ма? Қандай? Асия ма? Аселя. Тақымақ бар ма? Айтамыз. Шампанский атылды, ішінен
Şapala karındasınızga. Olay bolsa Moiska ketedi. Oynap barıp bugünkü ajağamız şene de kişemizin kolundagı lentanı kesemiz e. Maestro Moiska ketti. Aselia, jiber oğan. Oynap barıp. Cha cha cha. Tiki tiki tiki. Cha cha cha. Tiki tiki tiki. Cha cha cha. My name is cha cha. Tiki cha cha. Bum bum. Selek şun sürat kesip olamız. Yine hürmetli mimarlar etibarımız ortamımızda karışçı besiniz. Sanalı sigon sizlerden vaktinizde alatın bulaman. Şasırken ağalarımız, apalarımızın kevildeki şahsı tilekleri Akpatyalarımın bugünkü toyumuzu aşıp aldık. Yine ortada tilek bolmaydı. Şene bir merte kaytalayman ortada tilek bolmaydı. Yelimizde halkımızda toylar köp körüp jürgen şarız. Eğer de tilekleriniz, sauğa selemleriniz bolsa Grand Cinema şigitlerimin sizlerden otırgan jerinizden, oyna batkan jerinizden kevilinizdeki Yani жақсы тілеклерді ұрышной алып шығатын боламыз. Бүгін жастар тойма, жастар бап болып өтеді. Және де Қазақстанда, Россияда, сырт елде жүрген ағаларымыз, апаларымыз болса, WhatsApp, Telegram-нан бір ауыз айтып берсек болады. Бүгінгі тойымыз тікелей эфир, прямой эфирде болып атыр. YouTube-қа Grand Cinema, Нұраддин және де Райса десеңіз, бүгінгі тойымызды прямой эфирде көре алатын болады. Рахмет. Жастарымыз өздеріміздің сыйлы орларымызға жайғасамыз. Olay olsa bugünkü Aziz'e restorana gelgen mimarlardan kürmetine ortamızda Jan Kaşağımlı Yoşlu namalarımızdan boladı. Kala verse bugünkü toyumuzda jıldızlı mimanımız var. Jıldızlı mimanımız var. Estradamızdan jıldızı bir neşe hit koskuların iyesi özümüzden ağamız Sultan Kosekeyev ağamızga nöbet veremiz. Kol şapalaklar. Rahmet. Assalamu alaikum. Toylap kelgen barchaңыз meymanlar, toylar berek bolsun. Qosulup atqan jaslarga baxtlıymız. Timur ağamızın atınan qonaqtamız marhamat bir jüp qosumuzdı ınam etemiz. Toylar berek bolsun. Hey, hoş gelsin aziz meymanlar. Qara şaşa azıq mağnay, yüzün qızıl almaday. Qara şaşa azıq mağnay, yüzün qızıl almaday. Gözün jawın alğanday, awıldağı, awıldağı sol bir qız. Gözün jawın alğanday, awıldağı, awıldağı sol bir qız. Jigitler onu kıymay, jürer kanlığa sıymay. Arpa işinde bir biday, avuldağı, avuldağı sol bir kız. Arpa işinde bir biday, avuldağı, avuldağı sol bir kız. Karaganda ajımınlar,
көсі қане, ешамыз қане, Тимур ағамыз артынан қане, Қалған апамыз артынан. Келмей қасын, нағыз мысал, қиялларын ағыз ұшар. Келмей қасын, нағыз мысал, қиялларын ағыз ұшар. Шашларынды ағыз ұшар, су бойында отырған қыз, су бойында отырған қыз. Шашларынды ағыз ұшар, су бойында отырған қыз, су бойында отырған қыз. Қосық айтсам тыңлар сүйе, су бойында отырған қыз, су бойында отырған қыз. Қосық айтсам тыңлар сүйе, су бойында отырған қыз, су бойында отырған қыз. Қазақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Султан Қосекеев мейманда болды. Қол шапалақтарыңыз құрметті меймандар. Және де жұлдызды мейманымыз Қазақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист бірнеше хит қосылардың иесі ұстаз ағамыз Раджиб Атажаным бүгінгі тойымызда мейманда. Қол шапалақтар. Рахмет, саламат боласыздар. Жастарымызға бақыт тілейміз. Қалқалаттағы Тимур ағамыз бенен Лала кішеміздің құрметіне мархабат. Қойларың бары болсын дейміз. Yaşamız. Kollarımda saz bulardı, kollarımda saz bulardı, yanımda siz yar bulsanız. Köyüm var yar bulardı, yanımda siz yar bulsanız. Yar bulsanız,
halka başı Timur ağamız benim ulan akşamızda kurmasına var ama yaşamız. Dostlarımızı, Kalkabakçı ağamız Timur'un hürmetine hem de Lalakşemiz'in hürmetine Belki Kalkabakçı mimarlarımızın hürmetine Caslarımızla baktırıyımız Kare yoşamız Kaçaman anbari Kaysı mekan sarıveri Bir uzaya kutmasay Kaysı kanı gevkari oh, hey! Sana bende bulup dur Islalamında beri Uzun saldım kalbıma Gitmek üzümden beri Kim nesi ver yarısan Fırlamay peri Bana bir bak bak Mana bir bak bak, mana bir bak bak bak, mana bir bak bak. Yap! Ha! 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 Aslını bayan eylem, gitme yoluyla helak Her gün geldin yanıma, bir gün uzaylem derek Ben söyledim nazına, kininden çıktı yürek Kim nesi ver yarısan, söylemey peri Bana bir bak bak, bana bir bak bak Bana bir bak bak bak, bana bir bak bak Yanıma Kim nesi var yarısan Söylemey peri Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak Oh hey Ha Rüstem Ağa'nın bacası Ahmet Ağa'mızın hürmetine bakma Şanarken Kim nesi ver yarısan Söylemey peri Bana bir bak bak Bana bir bak bak
Mana bir bak bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak. Salamat ulaslar, Halkabad'dan Timur ağamızın hürmetine markamat. Kişemiz Lala'nın hürmetine soruları boyunca. Kana yoşamız. Atay Tılgan mimarlarımızın hürmetlerine. Görmeyim aşkın yüzüm. Aşık kalsa bulmaz. Yürek bağı güymese. Bir kula yansa bulmaz. Şemen dedi utrişle. Yabaşlı salsa bulmaz. İşkım düştü yüreğe. Çıkarı balsa bulmaz. O söylemey senem. Kim nasıl var yar sen. Ala göz buy buy buy. Kara göz buy buy. Ala göz gel bari. Hay kara göz gel bari. Düşmanlar ziyaretler men. Kamu muradı vardı. Men ziyaretler men. Divana meşrebin men. İş kutuna yanar men. Söylemey senem. Kim nasıl var yarsam. Ala göz buy buy buy. Kara göz buy buy. Ala göz gel bari. Hay kara göz gel bari. Рахмет. Қол шапалақ құрып қоямыз, құрметті меймандар. Қаралбастан Республикасына қызмет көрсеткен артист Раджиб Атажан бүгінгі тойымызда мейманда болды. Бәрші меймандарымыздың ортамызда жаңғы жағымды ешіленамаларымыз давам етеді. Мархама. Қосыларымызда Ниязбек Қолебаев көше дастанның атынан болады. Ниязбек Қолебаев көшесі дастанның атынан. Бәрші той меймандарының ортамызға оны зауқа шығарып қоямыз. Ниязбек Қолебаев көше дастаны атына. Сенің бейін жараса, кел қарындас кел билейік оңаша. Ниязбек Қолебаев көше дастаны атына.
Сұрулар бойынша Жорасы Джамшиттің атына, және де Жорасы Джамшиттің атына. Жорасы Джамшиттің атынан сұрулар бойынша. Жорасы Джамшиттің атынан. Дайсы Ислам ағаның атынан құқаймыз. Дайсы Ислам ағаның атынан. Дайсы Ислам ағаның атынан. Дайсы Ислам ағаның атынан. Жәйіні тойымыз Мимана Рүстемнің Жорасы Азамат Вирузаның атынан құпаймыз. Жорасы Азамат Вирузаның атынан. Жорасы Азамат Вирузаның атынан. Жорасы Азамат Вирузаның атына. Жәнде бөлесі Азамат Мехрибаның атына жасара бақтыймыз. Бөлесі Азамат Мехрибаның атына.
ағып тұрмын аш-аш Бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас-бас Жүрегінің есігін қағып тұрмын аш-аш Бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас-бас Сағынып қалсын дейсің бе Зарығып қалсын дейсің бе Қамығып қалсын дейсің бе Шалығып қалсын дейсің бе Әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе Бөлесі Азамат Жүрегінің есігін қағып тұрмын аш-аш Бір ауыз сөз айтайын ашуыңды бас-бас Төгілмесін ошақ боп көздеріңнен жас-жас Артық көрем мен сені өзге гүлден рас-рас Қағып тұрмын аш-аш Бір ауыз сөз айтайын Ашуымды бас-бас Төгілмесін моншақ боп Көздеріңнен жас-жас Артық көрем мен сені Өзге гүлден рас-рас Жүрегінің есігін Қағып тұрмын аш-аш Және де тойымыз мейманы Қазақстаннан Азиз Дайысы Және де Периза Дай жеңгесі атынан құттықтаймыз Қазақстаннан дайысы Азиз дай жеңгесі Периз аттың атынан. Жолдасы бар қонақ үйді банала. Қазақстанның жетпейтінін түсіндің бау сарала. Париж, Дубай, Лондон, Бөлдің, Шөлдің, Көрдің, Бәрін, Арала. Қызыл қара теңіз толқындарын айтын қайтын жағала. Үші түті десе жолдасы бар қонақ үйді банала. Қазақстанның жетпейтінін түсіндің бау сарала. Versace, Gucci, Jordamani, you spend love, money, money, we're back to go, to the villains, after all this, baby, honey, Paris, the Dubai, London, London, ben de gördüm, şöyle de gördüm, kazakta geldim, senin de gurkum, haşa bu yerim, benim de gurkum, ay. London, böldüm, şöldüm, kurdum, beren aralla, kızıl kara teniz, tolkun darın, aydın, kaydın, şakala, ışı tutu besin, şuldası var, konağın, Жолдасы бар қонақ үйді панала Қазақстанның жетпейтінін түсіндің бау сарала Сұрулары бойынша Нуриктан класыласы Даниилдің атынан Сұрулары бойынша класыласы Даниилдің атынан Тойымыз мейманы Даниилдің атынан қосыларымыз Даниилдің атынан. Ночь,
Жәнде сұрулар бойынша Нуриктің жорасы, Сардардың атынан сұрулар бойынша Камал Асылбектің атынан права группаластары Камал Асылбек, Нуриктің жорасы Сардардың атынан. Жорасы Назарбектің атынан қосылғанымыздан, Жорасы Назарбектің атынан. Бір қыз келер назданып, шашлары жиналып, менде қалдым қиналып, салланып, ойланып. Бір қыз келер назданып, шашлары жиналып, менде қалдым қиналып, Жорасы Назарбектің атынан қосылғанымыз. Рүстем ағаның класыласылары Азамат Наргизаның атынан және де қосыларымыз Азамат Наргизаның атынан. Қарағыз тоқтап ал сөзімді жаттап ал сүйемін өзімді жүрекке сақтап ал болды. Ай болды. Қалалық сымбаттым айналдым қымбаттым сүйемін өзімді жүрекке от жақтың жанына. Аппақ көйлек аппақ. Шапшат жүреді, жүреді, назданып көздер атпақ Оқсанды алғыз келеді, келеді, фигура шіркін іште ақшт Ой жеткен әдемі күледі, келеді күлетті Ай-ай-ай-ай, атпақ көйлег атпақ Әдемі шапшат жүреді, жүреді, назданып көздер атпақ Оқсанды алғыз келеді, келеді, фигура шіркін іште ақшт Ой жеткен әдемі күледі, келеді күлетті Ой жеткен әдем
bu kuledi kuledi kulette ay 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 at bak kule at bak hadi mi şap şap şürede şürede nazlanıp gözler at bak 90'da almış kiledi kiledi figo uğraşır kim işte bu jetin hadi mi kuledi kuledi kulette. Sorular boyunca bölgesi Bayram Ağa Ayşolban Apa'nın atından Şehidin Nurik'ten Jorası Zemir'den atından sorular boyunca. Arıklarda layka sular okar edin menge uşa uşa canzi yokar edin darıklarda kurta göçer edi lablardan öpküm kelar böylese böylese bayram Ayşolpan'ın adına jeydi Jorası Zamir'in adına Sorulara boyunca şakası Bahat Elmira'nın adına. Bahat Elmira'nın adına. Kürdüm kaldım ayrana, Bakır canın ayara. Turan kullandı zeli, Şabızkan seni jayrana. Жағасы Бақыт Елмиранын атына. Шүлде жүзген жиранам, Тауыз құстай тауланған, Қиялышып сіз байланған, Айран, айран, айраным, Шүлде жүзген жиранам. Құрдым қалдым айранау, Бәкір жаннан айара, Туран құлан дұз елі, Шабысқан сен жайрана, Құрдым қалдым айранау, Бәкір жаннан айара, Туран құлан дұз елі, Жені Мейірбе Күлсараның атынан және Мейірбе Күлсараның атынан бәрше жендер атынан құлқаймыз. Ал менің сүйген аруым қызыл раушан, Күлім әсем раушан. Жені Мейірбе Күлсараның атынан. Қызыл раушан, бақытқа сені бағарым қызым болсаң, Өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Қызыл раушан, қабардай болған көз жазып жүзім қалсам, нәп-нәсіп бұралғын, өзіңсің гүл арман. Жені Мейірбек Күлсараның атына. Сұрылар бойынша Шарапат Гүлшаттың атынан, сұрылар бойынша Шарапат Гүлшаттың атынан.
Şarapat Gülşat'ın adına sorular boyunca. Sıraları boyunca Nurik'ten bölgesi Rahim. Rahim şeyde yıldızın adına. Sıraları boyunca Rahim yıldızın adına. Hürmetli mimarlar, oynağın ayık kollarınızı salınmasın deyimiz. Özlerimizden siyirli uğurlarımızla şaykası bulamız, ortamımızda aşı bulayık. Çarşak bakan çarımız bir demal bulayık, hürmetli mimarlar. Ay rahmet. Rahmet. Olay basa ortamımızda, bugünkü şaslarımızın anajalları mürat edin bulamız ortamımızda. Nağıma anajanımız meyin kasıma gelemiz. Nuraddin dostumuzun anajanı Nağıma anajanımız geliyor ortamımızga. Raysa kelinimizin ülken eşi apamız yani Arzayım apamızı ortamımızga mürat edemiz. Jene de bugünkü jaslarımızın murdındık apası Ziwar apamızı ortamımızga mürat edemiz. Geliyor ortamımızga. Nağıma apamız, Arzayım apamız, murdındık apası Ziwar apamız. Geliyor ortağa. Rahmet. Ay Sultan apamız ortamızda geliyor. Jasılken apamız. Gelik. Ay Sultan apamız, Arzayım apamız, Nağıma anajanımız meyin kasıma gelik. Körgen bilgeler bolsa şakır jiberik. Ay Sultan apa, gelik ortamızda. Meyin kasıma gelik. Arzayım apamız şakır jiberik şeltimas. Келин, апажан касыма келейк. Кудагайлар каякта отуруп эт, Арзайым апаларыбыз. Кабинада отурма. Бирок чакырып жиберейк, Нагыйма апаны чакырып жиберейк ортага.
Нағима ана жанымыз келейікші ортамызға. Айсултан апамыз келді. Және де Арзайым апамыз ортамызға мұрат етеміз. Шақыр жіберек үлтімас, бұрауыз. Келек ортамызға, Нағима апа. Арзайым апамыз қайда отыр? Арзайым апамыз. Нағима апа, қайықта отыр. Арзайым апа. Далаға кетіп қалып, қайтып кеткен жоқ па әйтеуір? Бірау, шағыр жіберек әлтімас. Арзайым апа, ортаға келейік. Келейік ортамызға. Келін, ортада тұрайық, жасларымызға қарап тұрайық, келін. Айсылдан апа, Нағима ана жанымыз келейік ортаға. Тойлар оң болсын, шаршап қалмадық па? Насырине мошыней ма? Ай, рахмет, барыңызға шүкір дейміз. Енді бүгін міне ұл қыздарымыз сондай бақытты күндерінде ана жанымызға кішігірім сауғамыз бар дейді. Тапсыруға рұқсат етіңіз. Олай болса, жастарымыздың ана жанларына сауғасы қала берсе, ортамызда кішкене қарындасымыз бар, мүлдір қарындасымыз. Бүгін тойға сауға ретінде қосы тайырлап келді дейді. Ана туралы, әке туралы. Майыстырым ойызға, мархаман. Thank you.
Рахмет, қол шапалақ ұрып қоямыз мөлдір қарындасымызға. Рахмет. Анажаларымыз алдымызда аман болсын, дүние тұрғанша тұрсын дейміз. Бақыттың базарында Алланың назарында болғайсыз анажаларымыз. Осы қолларыңызды гүлдей болып ашылып жүре беріңіз. Ай, рахмет. Жастарымыз тойханамыздың төріне барамыз. Анажаларымыз рахмет, өздеріміздің орларымызға отырамыз. Айсұлтан апа, Арзайым апа, өздеріміздің орларымызға отырамыз. Арқайым. Ортада отырып, той қарап отырған апаларымыз. Ай, рахмет. Ортамызға Нағима анажанымыз келейікші. Мен қасыма келеміз. Келін ау, мен қасыма келейік. Қала берсе, Қалыгүл анажанымыз келін. Қалыгүл апа, келін, ортаға келейік. Ай, рахмет. Ортамызда тұрамыз. Егерде менің дауысым естіліп жатқан болса, бір шапалақ ұрып жіберейікші, құрметті меймандар. Ал міне жерде, әнер. Мына жақта кім ұрды? О, міне, барыңызға шүкір, рахмет. Қалғалар қолы бос емес, мына жақта подружкалары арқайын, шай ішіп, сол. Айқай шу шапалақ естілмей отыр. Ай, рахмет. Енді ортаға шақырған себебі, екі жақтың келінлері жарса да ортада. Кімнің келінлері шаққан? Қалдыгүл анажанымыздың ба, Нағима анажанымыздың ба? Сіздің келін шаққан ба? Көреміз аз. Екі келін шақырып бересі маған. Ең шаққаннан. Кім? Насиба. Насиба келінім аясы. Анеқа бар. Ай, ай, ай. Анеқа, ойнап кел. Бар. Ойнап кел, бар. Музика кетті. Насиба бау. Ой! Ойнап келім. Жүр. Ай! Алатын жайға болсын дейді. Алатын жайға болсын дейді. Екінші келін. Наргиза. Кім? Наргиза келін маэстро мойсыға кетті ғана. Жүрегім айықсан, сезімді барала. Сен маған айықсан, ұзара барама. Аққудан алмайсан, көңілім ба. Қақты ол? Қайтып кеткен жоқ ба? Нағима анажанымыздың келіні. Кім еді? Наргиза ма? Наргиза келін бар ма? Бар ма? Ойнат беші жанайқа, не білі? Екі мәрте шақырдық қо. Музика кетті, Наргиза! Ойнағын мәні қаратып, сөкпен ойылар жаратып, өкімлеріңе тұратып, назланып ойнасын. Ала дес. Ала дес. Көйлегі пеші қанадай болып, не қашық. Бер кел, не қашық, айлана бермей. Ала дес. Қалыгүл апа! Қайтып қой, бер кел. Көріп қайттың ба келінлеріңді? Кімдер бар жоқ? Кел. Кім? Любой бір өзіңіздің, яғни семья құрған келін есабында көретін, болмаса жеңгеңіз болса да, кім бар? Өзіңіз қамаған шығар сен бір өзіңіз. Кім бар? Сіз тәрептен шаныңызды қорғайтын кім? Индош, кіміңіз болады? Бекеші Индира Музика келеміз ортамызға. Бір сұлуды ұнатып, дедім оған демім боп, жігітім ау деді ол әрольна. Иланатын мен емес, өзге маған дең емес, қол үзбеймін сенен еш қалайда. Жиналысқа келдіңіз ба? Бар ана ойнап кеп атыр ғой, бар. Ау, ортаға бар, бер ойнап келі, ау, мынау. Нені түсінбейтін ау? Индира, музыка кетті ғана, ойнап келеміз. Құрдаша, құрдаша, құрдаша. Сөзім бар, айтатым, жүрші ұнаша. Құрдаша. Келеміз, бар екен ғой мұны, болады екен ғой. Так, екінші. Тұрсынай. Кіміңіз? Бекешім. Тұрсынай, бекеші ойнап келеміз. Ванна, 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 ванна. Ишқында бұлдың күмәнді ванна. Ей, Тұрсынай. Бісмілі, лайла қайылла Аллах. Үйіңден босанып шық кетпедің бай дөрі? Шыншырды үзген құпырыям мұнау. Енді құрметлі меймандар, мамалар мінерді ортада тұрайық. Енді бұяқты келіні болмаған әйі бекешілерін шақырып атыр. Келіні барды ма кім? Ек келін ба? Ой бұл. Келін шақырып, бол, келінлер кел. Аз ортаға иғран уақытында шақырам ба? Келінлері бар екен ғой міне. Не қып жұз, сегірет шегуге кетіп қамадыңыз ба? Далаға? Кім, аты кім? Матлуба.
Махлуба, атымыз? Малика. Малика, екі келін. Яғни Қалдыгүл апамыздың шанын қорғаймыз. Сіз екі оңыз, Нағима апамыз, отылып қалмайық, ұят ау, тойды өзіміз беріп атпыз. Енді құрметті меймандар, бүгінгі тойдан қашып тұр. Бүгінгі тойда қымбат бағалы сауғалар бар. Бұл сауғаларды бүгінгі тойға подарка есебінде Қазақстаннан келген Клара апамызға бір шапалақ ұрып қояш қара. Өзі қайда? Клара апам. Қазақстаннан келген Клара апамыз. Келекші ортамызға музыка кетті қане. Шоп! Ойнап келеміз. Кетті! Клара! Ойнап келеміз, апа, кетті! Кешір дей боп кеатқан қараш, бергіл. Сіздерді сәбіз дей ма? Кел. Мінерді тұрасын, кел. Мама, Нағима па, бергіл. Бергіл, не қашық. Подаркілер үшін рахмет. Апа жан, тойыңызда қайтсын. Хош келіпсіз. Келген қадемінізге гүл бітсін дейді. Осы Клар апамыз бүгінгі тойға сауға ретінде міне викторина играларының подаркілеріне келді. Бір қатылау шапалақ ұрып қоямыз. Ек келін, яқы келеміз. Ек келін, бер келін. На кішкентайлар, әй, мама папа қайда? Мама папа қайда? Мама папа қайда? Қасына бар. Бар, қасына бар. Жан, телевизор көргенде көріп отырсың ғой, бар. Екі жақты жарсамыз. Шаққан, супер келіншек боламыз әзір. Жан, ма, көзім үшін екені. Так, бір, екі, үш деймен бір-бір столшиктен алып қайтайықшы, кетті. Бір, екі, үш, столшик. Ортаға кел. Ортаға. Арқаларын қаратып қойын, айландырып қойын. Мынау жәрдемдесіп жүр ғой, келінің өзі алады ғой, нәбілі. Арқаларын қарат. Арқаларын қарат. О, о, әкел. Ал енді ойынның шартын жақсылап айтаман. Ең шаққан келілер көрейік қане. Қазір музыка кетеді. Айланып ойнаймыз. Стоп деймін. Не айтсам, соны әкеліп столшикке отырын. Бірінші отырбаман, яқшы ма? Бірақ бір столшик азайып қалады. Түсініклі ма? Маэстро музыка айланып ойнаймыз кетті қане. Эй, шап! Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что... Стоп! Мурской шапка малахай кете берет. Брюн апайдам шкетта. Отыр! Отыр! Эй, эй! Шықпылай, нам. Устоншик брюн азайып қалды, он не апкетсы сырттан. Еще шапкин жоқ қолында. Ой, бо... Нағи бап... Нағи ма ана жанымыз абыройын төк. Пока! Молодец. Сен кімнен шешіп әкелдің? Сразы келдің ғой. Басымызға киіп аламыз. Басымызға киіп алайық. О! О, музыка кетті, айланып ойнайық. Аяқ қолың тасада, шалқынып бір билейік. Шаршамай, шаршамай. Аяқ қолың тасада, шалқынып бір билейік. Шаршығар ортада. Мұрской ремен қайыз. Ремен. Мұрской ремен. Мұрской ремен. Отыр. Молодец. Ой, бо. Бергел. Кім енді атымыз? Махлуба. Махлуба. Жеңгеміз бұл сауға сізге. Шапала барып қояшы Махлуба ашпамызға. Молодец. Бір өзің қалып ең сен. Енді бірге бір қалдық. Белімізге тағып аламыз. Белімізге тағып алайық. Ал ойын қиылласы батыр ал. Кетті. Тайым ба, маэстро музыка кетті. Айланым ойнаймын шыбыр ғана. Шымкенттің қыздарысың. Зың зың зың. Зың зың зың. Зың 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 зың. Зың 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 зың
Мария, кетта, тупли! Нұраддиннің тупліін кім әкеледі бірінші? Шығыр! Ойбай, әстен! Әстен! Отыр... Ой! Бергел! Адам, абыройын төгіп. Кім еді? Отыра берсен, арқайын отыр. Кім? Атыңды айтшы? Апсын келдім, Наргиз. Наргиз ашпамыз бүгінгі тойда екінші орынды еледі. Мә, фен. Нормально? Шапалақ ұрып қоямыз. Бергел, ең қасыма кеш. Бәрі мә, өліп барасын е, подарқы деп. Берем қоғыз бір шеттен, бергел. Бүгінгі тойымызда келінлердің арасында ең шаққан супер келіншек номинациясы кім? Малика келін шапалы! Мұнау фенің. Мұнау ұту жоғын. Болады ғо. Болды бар, кет бар, неріп қатимей. Болды, мұнан бер, мұнан бер. Бар, кетшеш енді мұмса, алып қоямын аз. Шапалақ ұрып қоямыз, Малика шпа, молодец, рахмет. Енді ортамызда көргеніңіздей бүгінгі келілердің арасынан ұятына айт сіздің келініңізді. Ал. Яғни өзіміздің ана жанымыз, Қалігүл апамыздың келілері шаққан екен бір шапалақ ұрып қоямыз, рахмет. Ал. Құдағайлар, сыйладық біздер. Ұтылғанның кәпі құрсын дегенім бар. Ойнамайтам кетті. Бергел, подарқа алып бедің сен? А, бердім ғой подарқа. Жастарымыз келеміз ортамызға. Туплилары барған болса, Нұраддин, Райтса келеміз, мен қасыма келейік. Анашаларымыз, рахмет, өздеріміздің орларымызға отыруға ұрсат. Подарқын жақылатып қояқ жылтымыз. Подарқын жақылатамыз. Келейік. Көзіңнен алаумайман, неге мен көзімді? Айта алмайсаң ба маған, сүйдім деп сөзіңді? Айт кімлер уәде беріп, байлаған көзіңді? Ортамызға келеміз. Енді, құрметті меймандар, мен даусым естіліп отыр ғой, бір шапалақ ұрып жіберейікші қане. О, міне. Қандай қылайықшы. Хәме шеп қолды көтерейікші қане. Хәмеміз шеп қолды көтереміз қане. Көтер, көтер. Кім көтермейді, қолтығы жыртық көтер. Көтер. Оң қолды қосып көтер. Жастарымызға бір шапалақ ұрайықшы қана. Енді Нұраддин, Райса, сіздерге сұрау жауап болады. Кімге тиісілі болса, мына қашыға қойса, жаным, әй. Жаным, қоя қойса болды. Кімге тиісілі болса, сол бір адым алдыға тұрады. Егер де екеуіңізге тиісілі сұрау болатын болса, екеуіңізден бір адым алдыға тұрасыз. Түсінікті ғой. Кетті. Жаным екеуміз бірге болып, ата-анамызды қуантып, ағайын туысқаларды, дос яраларды жинап, ұсында етіп, гүмбірлетіп, той берек деген кім? Молодец. Жаным екеуміз бірге болып, ата-анамызға бір-бірінен сұлу, бір-бірінен қоздал, ол қыз перзент туып берек деген кім? Сен туасам ба? Қайтшы жүзге? Туасын ба? Айтып отыр, кімге тиісіп болса сол. Үйде басылық кім? Шапалақ. Көкінияның басылығы кім? Ой, мұна қой, ой, қайтай қой. Ау, көкінияның басылығы кім деп атпан саған, әй? Көкінияның басылығы, ой, мұна қайттан атады, ой, көкіния. Көкіне асқананың басылығы кім деп жәнім ау. Ен дұрыс жән, жәрдемдесетін жәр ауқат асып қасына. Мазалы ауқатларды пісіретін кім? Со мазалы ауқатларды жейтін кім? Со мазалы ауқатларды жеседе семірмейтін кім? Үйде ақшаны көп тауатын кім? Со ақшаны хәз етіп сауатын кім? Үйде ұрыс шығаратын кім? Шық деген не сон? Райса сен ғой.
таза материал шыққан, шубы шыққан әпер деп ұрыс шығарады. Егер де ұрыс шықса, сол ұрысты жайғаппен басатын кім? Қол шапалақ ұрып қоямыз жасарымызға. Ішіп алды мен қасыма келмеші аға, яқшы ма? Бұл той. Тамада ортаны басқарып деп мені шақырып қойыпты. Болғаны мен өзім қалегеміз атымды өткеремін. Сен мен сөйлесуім үшін бірінші ішіп алуым керек мен. Одан кейін сөйлесеміз екеуміз. Рахмет, жастарымызға шапалақ ұрып қоямыз, келеміз ортамызға. Келек, мен қасыма келек, ортамызға келек. Сонша ақшаға, құрметті меймандар, мынандайда, сонша ақшаға біреу той беріп атыр ғой көмірлетіп. Осындай арақ деген зат негізі харам емес. Білесіз ғой, оны миді айландырып, яғни бір сөзбен айтқанда кайпы харам. Дұрыс емес пе? Арақ өзі харам емес, кайпы харам. Енді көріп тұрғаныңыздай міне. Бүгін тойға мені шақырып қойыпсыз, тамада қылып, мені басқарсын деп тұрсыз емес пе? Осында ішетін адамдар маған ұнамайды. Мен өзім ішпегеннен кейін. Енді ортаға жора жолдасыңнан тойыңды қыздыратын. Және бір мәрте айтамын. Ішпеген кім бар? Даниил. Кім? Даниил. Даниил музыка кетті. Эй, чап. Эй. Эй. Ау кетіп қалар, айнанайын шықса мұн еқі. Так, Даниэлге қарсы шығатын кім? Қызлардан жұлып жеп тұрған. Сайко. Сайко, музыка, кетті! Ой, ой, ой. Жаным, ай, оталмайыз, нау. Кім атыңыз? Сайора. Сайора, е, маладесіз ме. Әпәдеме, е, сұп-сұлу. Мен енеме құсайт кенсіз. Көрген сайын нервім шығады. Яқа келеміз. Хазіләп еті. Сайора келеміз. Телефонды беріп тұрайық, е? О, малады. Ал, ұтылып қаған, ойын елмаған адам шық беті береді. Сайора, жеп түстайық шығаны. Музыка кетті, батыл, жіберір ғаны. Жаржи капучино, пахни как мужчина. Хей! Альпачино, хочет бы как чино. Чино, машина. Чина, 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 мало чина. Чина, не мало чина, чина. Екінші майска! Бісміла, бісміла, ай, жан, ай. Жақын жерде әуле бар ма, оқытып келейік. Я мақсым бар ма араңызда? Жаным-ау, шық бұлай. Ой, бұл, мына жүрегі әлсіздер көрмейсін, е, мынаны. Кім еді ана жораның аты? Кім? Даниил? Ассен тым тұрыс қайта ғой жаным, бар. Бар, кет. Кім? Наңсып, үйінен босанып кеткен кім бар? Жәмшид. Жәмшид, маэстро музыка кетті ғана. Жаным, қалсобойда тұрасың ба? Айланып жүрсің ғой кәдімге. Жәмшид, ал қайдем ал мынаны ұтуым не? Көр енді бір. Сайора, қайтып ұттың сүйтіп ұттыса керіш. Музыка кетті ғана, жібер! Ойбай, ұттыстадың болды. Ойдан айнау. Бергеш,
анау тауық, анау қораз болып жүрген аңғасында не наоборот болудың орнына. Жәмшет, шашыңды ұтушық істейсін, не? Рахмет. Шапала құрып қоямын Жәмшетке. Кім елі де қыздыратын? Асыл, асыл. Кім? Кіміңіз болады? Асыл кім? Недегі? Прабада? Асыл бар ма? Прабада? Ой бай, келді ма? Асыл айнын айыннан. Сен отпасан қайды мен. Келші. Шаршақ қалмадық қо? Отамыз, е? Бол. Музик! Ау! Бол. Бір музикамы болғаны? Басқаныз оңе аласын ба? Болды. Басында бір зәрімежіне жіберші, одан кейін лезгенкі, е? Асылдың заказы. Но, ілтимас, ала қояқта ілтимас, жаным. Я кейде музыка өзгереді, просто бір ойнап көрсін деп. Яқша, о, Сайыра. Я білі, жұлып жеп тұрсың ғой. Ортамызда Асыл и Сайыра. Маэстро, кетті! Бармақларыңыз не қашық? Мен не қакет? Ал Кореяға енді. Асыл ұтты дегенде бір шапала құрайық шығана. Сайыра шапала. Қайда мен? Не алайын мен? Ағайын туысқан көп ше бар, қақтан білейін мен. Ортамызда Асыл, рахмет. Бүгінгі тойымыздан естелік. Ең соңғы последний ұталаман дейтін кім? Е? О, енді ұтыпатыр ғой, енді не қылайын? Мұхаммед, Мұхаммед. Мұхаммед па? Бөле ма? Мұхаммед. Ойнай алмасаң шығып кете бересің ал. Жақсылап ойнаймыз, е? Атпишай. Болды. Мұхаммед Сайыра музыка кетті қара. Эй! Шап! La oh. Mohammed Sayora Hey Bol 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 stop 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 Jan ma TV jaq ko laj bolgancha urib öldire jaq ko no Jan Mohammed rahmet he ornimizga otira qo'y bo'ldi deym Ha, болды енді не қылайық енді? Шапалақпен көрейік па? Мұхаммед Шапалақ. Сайыра Шапалақ. Рахмет. Сау бол. Сен шаршап қалмай ойнаймыз ба? Ә? Молодец. Кім? Жақсы ойнайтын. Жеңіс, жеңіс. Жеңіс кіміңіз болады? Класстың баласы. Класс жеңіс бар ма? Музыка кетті ғой. Эй! Шоп! Жеңіс! И! Молодец. Ал жеңіс классының балаларына сен ұтпасаң болмайды ал. Жақсылап ойнаймыз, яқшы ма? Сайыра, шетінен қырып кетсің ғой. Қырып тасташы. Музыка кетті ғой. Жібер! Жан, жаным,
Canım sen sudurgu beri batkan joksun ba? Tilin getip kalmadı ma? Can bir giş korkatım bol. Ne kaşık sayar o? Ortan aşağı. Aşım. Ortan polni aşağı şeltimas. Aş aş. Ortan aşağı. Nande kılık? Ortada final. Indiski moistika. Otalamız ba? Hareket edemiz. Otağımız ba? Oha. Indiski. Polni. Ha? Polni. Uy vay canım ha. Ha polni de, kıttay polni mesela, ülküyüm polni de. Polni. Rahmet, olay olsa ortada basınızga bir galstuk ba, oramal ma, ya? Ballar, jardemleşti biremiz. Siz belinizge bir oramal, kolunuzga bir oramal. Kette, jeniz sayıra tayarlanamız. Ortamız aşağı, hürmetli mimarlar. Bay, galstuk bar ne? O. Beline bir yuvun bayla bal. Koluna bir yuvun bayla. Anam aç dedi, açladı anam. Жәрдемне ішіп берейік, ал, кетті. Сайора бүгінгі тойға келген гоззал қызлар, хаял қызлардың атына ойнайтын болады. Ал, жеңіс бүгінгі тойға келген ер жігітлердің атынан. Міне қашық, жеңіс не қашық? Аш тұрығы, не қашық? О, Сайора берген. Аш, ортан ашық, жігітлер қызлар ортан ашамыз. Aşıp arkayın kamera aşıp onlar tüsürsün. Otalamız var. Otsan, iki patarkın birden hap gidesin. Otulsan, biri uyda yok. Sonuçta oynağının biri uyda yok. Kette. Ortan aş, şen, hey, aş. Olay olsa ortamızda final. Jeniş, şene de Sayora. Indiski Moizga. Biri uyun tür şana, ayağın tür. Ayağın tür. Biri uyun tür bal. Kamaş varma şimdi. Şen. Музыка кетті, индийский! Бачынеде дхадак-дхадак тхол-таши, дхадак-дхадак бандара, дхадак-дхадак маллари, дхадак-дхадак бадак сали, чатак-матак батак сали, душманки деко, чо фат лавли. Енді актерлік шеберлік. Басын тақса? О, ана келеміз жеңісіне қашып. Ортада Вирва Сара. Сараға мұхаббатлық сезіміңді жүрегіңнен білдіресің. Актер сызбаны қосамыз. Дайын ба? Кетті. Ұялдың ба? Ұялып қалдым. Үйлендің ба? Үйленді ма? Ә? Үйлендің ба? Бойдақсың о кетті. Күнде айтып жүрген жарсың. Кет, мен айтып берем, мен қайталайсың, яшыма. Зара. Маған тұрмысқа шығасам ба? Зара! Кеттік. Маған тұрмысқа шығасаң? Әй, бірінші Зараны айт, жүрегіңнен шығар. Магазинге барып сигарет сұрағандай қылдың о. Кетті. Зара. Бақыр. Зара! Зара. Маған тұрмысқа шығасаң ба? О. Нормально, бо, отыра бер, отыра бер, нормально. Өйтіп сұрағаннан кейін яқ дейсің ғой сұра. Яқ, мен саған тұрмысқа шықпаймын, себебі сен жалаң аяқсың. Отыр, отыр, отыр. Кетіп қал, кетіп қал. Оны ес... Кетіп қал, кетіп. Ашып ортан. Оны ескен вердің жүрегі шыдай алмай. Неге? Деп жылайды кетті. Неге? Құрып тастаған өткен күнім, орап солып қалып кеткен гүлім, өткен басқаны көрсеттің, таңдар қайды. Кеттік, ізінен жалынамыз енді. Зара,
Мені тастап кетпе, Зара. Мен тастап кетпе, Зара. Тек сен менікісің, Зара. Тек сен менікісің, Зара. Тек сен менікісің, Зара. Жат. Бұл жатшай шоу. Бұл не таста? Адам нерінші, жораң үшін кетті. Сол уақытта Зараның жүрегі ел жіреп босап, жерге жатқан көріп, мен саған разыман вер деп қасына барады. Орнынан тұрады, бақытлы семья ойнаймыз. Мен саған разыман вер. Мен саған разыман вер. Шүкір. Яйки галия, хауки галия, сапуранды галия, кузмахине, кезупаны гады пекіздегін, калеги тубири, сапуна кираны капу, айниту, ахырты насетаны капу, айниту, дежижая зындыганы капу, айниту. Болды, стоп, ой, болды, ой, бұл, дакан сәмес, кіне қашық. Ал енді құрметті меймандар, кімнің ойыны, кімнің актерствосы күшті екенін көреміз. Ер жігіттердің атынан ойнаған Вирдің рөлінде жеңіске шапалы! Жігіттер, мені жігіттер керемет. Болды, ау, астен. Болды, ай, болды, қой, ау. Енді не қиын. Бүгінгі тойда әйел қыздардың атынан ойнаған келініміз Райсаның, яғни, абыройын көтеріп берген, тойымызды қыздырған Зараның рөлінде Сайора Жабалы! Құдаша, құдаша, е, құдаша. Тш-тш, қой тұр. Тойдың иелерінен сұрайық. Кім-кімнің айтқанын тыңлайды? Бірінші орын кім? Тш-тш, өз айтады. Кім? Халық. Халық белгіледі ғой, халық. Халық білді. Халық тек ауына балаларға падеш көріп отыр бауаны. Қызға полный хамме халық падеш көріп отыр. Кім? Сайора. Кім? Жеңіс. О, молодец. Бағана айтып ем. Әкең жолын берсін деп, ұш жерде кетіп қалайын деп тұрсың ғой сен. Кім-кімнің айтқанын тыңлайды? Үйде кім басылық? Және бір мәрте сұрайман. Кетті, кім? Мен. Мен деген. Кім ұтты? Жеңіс. Кім? Сайора. Рахмет. Стоп, стоп. Нағима мама қайда? Нағима апау? Қайықта? Үрсе маға бар ма, қатия? Бәрі кетіп қалды ма? Мына балаңнан айырылып қалайын деп отырсың, естіп атқан болсаң. Үйде қатын атаман болып кете жақ. Ең соңғы мәрте последний сұраймын. Кім? Жеңіс. Кім? Жеңіс. Шапа. О май гад. Рахмет. Подаркіне дөреміз. Ана подаркіне ақ келейік. Әлбетте достар, ғазыл бірінші орында екеуі теңдей алды, бір шапала құрып қояқ шына. Рахмет. Сайора, бүгінгі тойымыздан естелік, жақсы күнде тойларда көрсейік. Бұл сауға бүгінгі тойымызда ер жігітлерден Жеңіс достымызға. Рахмет, шаршамаң, жақсы күнде көрсек, Сайора, рахмет. Сайора, Жеңіс шапала құрып қоямыз, рахмет. Ай, рахмет. Енді Нұраддин Райса бүгінгі тойға келген дос яраларға, ата-анамызға, бәрше-бәршеге міннедаршылық тілегіңізді естетін боламыз. Ар жағына келін кеу валисі, мархамат. Әуелем бар, ассалам алейкум, әмеңізге. Бүгінгі тойға келгеніңіз үшін рахмет. Әмеңіздің еңізге барсағам сондай толы дастарханды жиналып бара бергеніміз. Со ата-анама, со ағайын туысқанларына бәріне рахмет сондай етіп өткергеніңіз үшін. Рахмет, қол шапала құрып қоямыз Нұраддин достымызға. Олай болса ортамызда бүгінгі тойымыздың маликасына айналған Райса келінімізден мінетаршылық тілек. Мархамат. Ассалам алейкум. Келген қонақлар, бәріңізге рахмет. Бірінші нәубетте ата-анама, ата-енеме рахмет айтамын. Келгендеріңіз үшін рахмет, қамыңызға.
Рахмет. Олай болса, мен өзімнің атымнан қала берсе, бүгінгі Пайтақ Томас Нөкіс қаласындағы ең алдағы пайыздық амшырайлы рестораларының бірі Айзия ресторанының администрациясының атына, қала берсе, Гранд Синема оператор жігітлеріміздің атына, қызметте болған бәрше-бәршенің атынан сіздерге бақыт тілеймін. Дүниеде мен бақыттымын деген шаңырақтар сіздердің бақытыңызды көріп, хәуес етіп жүре берсін. Олай болса, ортамызға келеміз, ітібарымызды мониторға қартамыз, бүгінгі Love Story тамаша етеміз, ар жағына келін кеу, валис. Бәрше мималарымыз Азия ресторанының мониторына тұбарымызды қаратамыз. Бүгінгі жастарымыз Нұраддин және де Райсаның Love Story-ын біргелікте тамаш етеміз. Мархамат. Губы сладкие, как мед, растопили в сердце лед. И во мне теперь живет любовь. До рассвета полчаса, пробуждаюсь ото сна, и в душе моей весна проснулась вновь. Красивая история, как между нами все невероятно. Красивая, судьба моя, люблю тебя, я до луны и обратно. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя, люблю тебя, я до луны и обратно. Райские глаза, словно птицы в небесах, я лечу за ними сам по небу. Я в тебя одну влюблен, этим чувством окрылен. А может, это просто сон, но только наяву. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя, люблю тебя, я до луны и обратно. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя, люблю тебя, я до луны и обратно. Красивая, ты судьба моя, люблю тебя, я до луны и обратно. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя, люблю тебя, я до луны и обратно. Губы сладкие, как мед, растопили в сердце лед. И во мне теперь живет жастарымызға қол шапала құрметті меймандар. Ай, рахмет. Олай болса, жастарымыз, яғни меймандарымыз ортамызды ашып алайық. Бүгінгі
бақытлы жұпылықтың келінке Валисын біргелікте тамаша етек. Одан кейін ортамызда тойымыздың дискотекасы басланады. Яғни айтқанымызда жастар тілімен айтқанда дискотека. Зарубежный, толқы зарубежный жастар баб музыкаларымыздан болады. Ортамызда шыбаламыз, холодный панталардан кішкене балалар қыздарымызды сәл ұзақлау аламыз. Шашлары үстілері күйіп қалмасын. Ортамызда келінке Валис, Нұраддин және де Райса. Маэстро музыка, мархамат. I found a love. Рахмет, өздерінің тайырлап келген музыкасы бар, құрметті меймандар. Ортамызда музыка дайын ба? Музыка, мархамат. Тауыз ұстай сен таранып, ортаға шықсаң доланып. Қошқылығың жанды алар, тұрарман мәдәт соранып. Аймалайын ай жүзіңен, үріптар болдым өзіңе. Үміттарман мен өзіңен, ләйлі бол жаным өзіңе. Ләйлі бол жаным өзіңе. Таусылмас менің тымарым, ойнайын түсіп ойнына. Қанса да қызың тымарым, тағып қой жаным мойныңа. Таусылмас менің тымарым, ойнайын түсіп ойнына. Қанса да қыздың тымарым, тағып қой жаным мойныңа. Айданда ару шамалым, Қуасы болған сөзімнің. Сүйдірсен қамбай құмарым, Ләбі қаймағым өзімнің. Айданда ару шамалым, Қуасы болған сөзімнің. Сүйдірсен қамбай құмарым, Ләбі қаймағым өзімнің. Тауыз ұстай сен таранып, ортаға шықсаң доланып. Қошқылығың жанды алар, тұрарман мәдәт соранып. Аймалайын ай жүзіңнен, үріптар болдым өзіңе. Үміттарман мен өзіңнен, ләйлі бол жаным өзіме. Ләйлі бол жаным өзіме. Қосылып атқан жастаға бақыт тілейміз. Сойқанамызды бәлші меймандарымызды ойынызды ауқылыға шақырамыз. Тек қана жастары баптамалардан той меймандары Қойлыбаев көше жігітлері атынан жастаға бақыт тілейміз. Қойлыбаев көше жігітлері атынан. Тастар, биттітін бастар, сен дис биттін затлар. Ешкім, ешкімге айтпа, астар дамыты. А где твой план, чтоб все это заработало? Гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Ментом где-то мартап, жоқ, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь. Қойлыбаев көші жігітлері атынан құттықтаймыз. Қармалы тәтті әйпетке тоқтап.
Sorulara boyunca Rahat Ajapası Tamara'nın adına Jasağa baktığımız Ajapası Tamara'nın adına Rahat Ajapası Tamara'nın adına okuyunuz. Grupalar şuralara Nurlu Bek'ten adına Grupalar şuralara Nurlu Bek'ten adına kaymaz. Nuradi'nin jurası Nurlu Bek'ten adına okuyamız. Nuradi'nin grupalar şuralara atılan Nurlu Bek'ten atılan destek'e baktığımız. Jurası Nurlu Bek'ten atılan aklayımız sıralara boyunca. Berçe klaslaslar atran Musa'nın adına okuyamız. Raysa'nın Berçe klaslas dostlar atran Musa'nın adına. Raysa'nın Berçe klaslas dostlar adına Musa'nın adına okuyamız. Друзья, это мои активы. Белый дым залетает в танцпол. Мои
Мальчики рядом тот гаспо. Ты красивый, ты чё карго. Мы китаем и тик на стол. Красдарна, полдарна. Дерзкий ты сам. Салем джики вау. Қазақстандағы жорасы Султанның атынан жасаға бақтымыз. Қазақстандағы бәрші жоралар атынан жорасы Султанның атынан. Кто-то сказал мне шишинам. Минсины кишера май. Мы все оттуда священа май. Аджаря гуджу. Иногда чуть-чуть или чересчур. Бэр билипчур. Под наш тречок. Сюда билетчок. Килю кирикчок. Так чок. Будет далечо, если есть чок. What you want? Ничего. What you want? Ничего. Рэп предполагает панты. Тесно. Рэп предполагает протест. Ком залагает и уйдет текст. Но я не буду полагать, что все конец. Догорает мой тест. Меня накрыло. Ты офигенный тип. Ты краш. Ты выглядишь без. Удобно, держи соломинку, кто-то без него неудобно. Чую запах за пошлости среди плоскости комнат. Здесь ты пыхнет тонко, будто у всех глауком. Что-то чё как, это здесь мрак. Вики не драк, вики не враг. Вики не склап, вики хотят. Вики любят, хотят, не любят, не драк. Вики не враг, типа фак-фак. Казахстаннан жорасы Султанның атынан файмыз. Бойынша А класласы Абатбайдың атынан құтаймыз. Жорасы Абатбай құтайды. Азия отвечает мир, пропотирает рассказ. Нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, маскилан? Есть жила? Узнать, кто такой чидан? Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как чино. Чино, машина. Чино, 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 мало чино. Чина, пахнет как мужчина. Чина, братом шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный клан. Чина, братом Чингисхан. Сильверхана, Тандыр, Маган. Класс, класс, Абрам, хайна, сурова, рабонича. Абатбай, дынь, Атран. Сұралары бойынша дайысы ислам және де ділбардың атынан жасыға бақтыңыз. Дайысы ислам ділбардың атынан құтаймыз. That couples doing in love, you know.
walks on the beach and stuff. You know, things that lovers say and do. I love you, boo, I love you too. I miss you a lot, I miss you even more. That's why I flew you while we was on tour. But then something got out of hand. You start yelling when I was boyfriend. Even though I had legitimate reason. You know I have to make them dividends. How could you trust a private eyes, girl? That's why you don't believe my lies and quit the sex. Дайынсы Ислам Дилбар шаңырағыға тұрамыз. Sorulara başa qoşarmazdan Raysanın qlaslası Xoca Bektin atına qoyarız. Raysanın qlaslası Xoca Bektin atına. Where all the fools go, I shook the angel and yell. Now I'm rising from the crowd, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do. To know now, love now. Can you love me again? I need to know now, know now. Can you love me again? Жастары бабамардан Рүстем аға дайынсы жеңістің атына атаймыз. Дайынсы жеңістің атына сұрағы бойынша. So fly, girl, I'm reaching touch the sky. Hey, my dear, be right here. My bros, they like it was good. Рүстем дайынсы жеңістің атына. Рүстем дайынсы жеңістің атына жасаға бақымыз. Дайынсы жеңістің атына. Рүстем дайынсы жеңістің атына жасаға бақымыз. Дайынсы жеңістің атына.
Сұраулары бойынша қостарымыздан той меймандары. Рүстем ағаның дайысы жеңісің адыран жасаға бақтыңыз. Дайысы жеңісің адыран. Жастар бапамардан мұрындық баласы Бақтыбаяға шағыра қатынан жасаға бақтыңыз. Мұрындық баласы Бақтыбаяға қатынан. All that junk inside your trunk. I'ma get you drunk. Get you love drunk off my hump. My hump, my hump. Мұрындық баласы Бақтыбай шағыра қатынан құтаймыз. Жағасарымыздан Нуриктің жұрасы Замирдің адынан құлаймын. Жұрасы Замирдің адынан. Нуриктің жұрасы Замирдің адынан. Бойынша Нуриктің жұрасы Қуаныш Фидузаның атынан құтлаймыз. Қуаныш Фидузаның атынан. Oh,
Көрсем ағаның дайынса, женгісің атыран жасаға бақтымыз. Дайынса, женгісің атыран. Сұрағалы бойынша. Жамалдың бәрше бажалары ешамыз. Рүсем ағаның дайынсы женісің атына құраймыз. Шурасы Бабурдың атына ұқтаймыз. Нуриктің класыла шурасы Бабурдың атына. Жасар бапамардан Жамалдың бажалары атынан Тимурдың атынан жасаға бақтаймыз. Бажасы Тимурдың атынан аттаймыз. Жамалдың бәрші бажалары ешамыз. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, tangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina. Жамалдың бәрші бажалары атынан бажасы Тимур құтпайды. Нуриктің ажағасы Жамал жеңгесі Бибі Жамалдың атына атылаймыз. Монако, для чего скажи мне, луна сандрапе, когда твой взгляд светит ярко. Нуриктің ажағасы Жамал жеңгесі Бибі Жамал шаңырағы атына. Не знаю, продумала сто раз, и как возвращаюсь, ведь ты так
жағасы Жамалы, жеңгесі Бибі Жамалы шықпайда. Дайынса ислам гүлінардың атына. Ислам гүлінар дайылар яшамыз. No sé qué bebió, el vecino no sé qué prendió, a la gente no sé qué le dio, pero todo el mundo está loco, todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco, y yo solo sé que montaron. Siempre hay bailoteo, Ave María. El trago nunca falta ni la buena compañía. Yeah, cómo ha cambiado la vida. Yo crecí en el gueto y el mundo es la casa mía. Бойынша Нұриттің ағайына Асаттың атынан жасаға бақтымыз. Нұриттің ағайына Асаттың атынан. Рустем ағаның дайынсы жеңісің атыран жасаға бақпеміз. Дайынсы жеңісің атыран. Нұрадинен группалы жоралары атынан, Нұрлыбектің атынан жасара бақтымыз, жорасы Нұрлыбектің атынан. Каждый день праздник, каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Халли, Холливуд отдыхает просто. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Да вышки кабак. День и ночь, это между нами. День и ночь. Группа Ласа Нурлыбек Дематина.
сұраулары бойынша Қазақстаннан жорасы Абаттың атыран жасаға бақ демес Қазақстаннан жорасы Абаттың атыран Лично вливаю рыбуще Чё там, где ты, родной, тис буще Побудь подольше, кипсус на куще Хуще, хуще, хуще Ланшат, чуще, фото, ох, бля Расчёт, два счёт, чё-то, ох, бля Берег, эштер, писал, джит Бас, мбак, и ты лисал, ж хуйня Шикунами, шикунами, Настя На ним намекаешь, что ты хочешь пасти Шикунами, я и шикунами, Настя Любви Take me to the candy shop I want to spend my money non-stop But now I'm still my late shot up Yes, right from your dumb wake up Whoa. Now take me to the candy shop I want to spend my money non-stop But now I'm still my late shot up Yes, right from your dumb wake up Whoa. One shot, two shot, put the opla Kazakhstan'dan jurası abattın atına Akşam ver getir görmen tekka Take me to the candy shop I want to spend my money non-stop But when I see on the leash, shut up Yes, but from me, don't wake up, whoa Now take me to the candy shop I want to spend my money non-stop But when I see on the leash, shut up Қазақстаннан жұрасы Султанның атынан жасаға бақ дейміз. Қазақстаннан жұрасы Султанның атынан. Чумный по теме кругом маскарад Их полный в теле, это маскара Кузина баскарад Девидан шашал из синеги басала Чисто результат, чисто мандайти Микрофон кулака, прибыль мили потер Курки, шагал, пойду за курки Если понимаешь, шо суть, а не без копии Их хаваю на бартер, я готовлю сам Чё там, где там, где стакара и сам Сегодня у меня ползаки в инстаграм А чё я глупо, глупо, полнокрам Забывай, Рустем ағаның дайысы жеңістің атынан құлаймыз. Put your hands up, shake all me the man Put your hands up, тербетем сені мен Эй, бой, бізді күнде той Қазір бәрі башты, бәрі дарагой Қазақстаннан жұрасы Султан Құмайда.
empieza ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Ahora en la sala tengo otra ya sala para mi música los tiene fuerte bailando. ¿Y dónde está mi gente? ¿De cómo será? ¿Y dónde está mi gente? Все мағанын дайынсы женісің атыран жасыға бақтымыз. Дайынсы женісің атыран. Bring the action. When you have this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club. They watching us, they watching us, they watching us. Everybody in the club, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh we are. Toy kalamızda cuma kavuşmalardan ayız. Oh we are, we are, we are. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh we are, we are, we are. You are now, now rocking with Will I Am in Go. Жума қалаушысын қаламайызды жұрасы Рахат Пердебаевтың атыран жасыға бақтымыз. Жума қалаушысын қаламай жұрасы Рахат Пердебаев тұқайды. Хотя бы
Aziz tümimalar olsun, men toyxanamız qalğan. Sasa bətərimiz jumaqlayımız, kelingülərimiz toyumuz başında qaytarızdıq tolğan bolsa, toyumuz sonunda ajayib sazlar men toyxanamızdan şığarıb salamız. Xizmetinizdə restoran ayziyə boldu, jaslarğa mangilik baxt diləyimiz. Kelingülərimizdə ajayib sazlar men toyxanamızdan şığarıb salamız. Aziz tümimalları, kelingülərimizi ajayib sazlar bilen toyxanamızdan şığarıb salamız.